Imaginez-vous, chères auditrices, au bord d'un gouffre émotionnel, où le voile blanc de votre robe de mariée se teinte soudain de sanglots amers. Émilie, 26 ans, cœur battant comme un tambour de guerre, pousse la porte de la sacristie de cette petite église aux vitraux chatoyants, où l'odeur de l'encens ancien se mêle à celle des lys frais. Mais ce qu'elle voit la fige. Son fiancé, Luc, 28 ans, lèvres scellées à celles de sa meilleure amie Sophie, 25 ans, dans un baiser vorace, leurs corps enlacés comme des serpents en rut. Comment a-t-elle pu? Sophie, ma confidente, ma sœur de cœur, pense Émilie, le monde s'effondrant en un tourbillon de trahison. Ses mains tremblent, le bouquet de roses blanches glisse au sol, pétales éparpillés comme ses rêves brisés. Elle recule, le cœur en feu, les larmes brûlantes coulant sur ses joues rougies. Retour en arrière quelques heures plus tôt. Émilie s'éveille dans sa petite chambre, aux rideaux de dentelle, le soleil filtrant comme une promesse douce. L'odeur du café frais monte de la cuisine où sa mère fredonne un air ancien, mélange de joie et de nostalgie. Aujourd'hui, je deviens Madame Luc Moreau, pense-t-elle, un sourire timide aux lèvres, en enfilant sa robe fluide, soit caressant sa peau comme une caresse aimante. Sophie arrive, radieuse, avec son parfum de jasmin entêtant, portant une boîte de bijoux vintage. Tu seras la plus belle, ma chérie. Rien ne pourra gâcher ce jour. Ces mots sonnent si vrais, si chaleureux, qu'Émilie l'étreint, ignorant le frisson fugace dans l'air, comme un avertissement du vent d'automne qui fouette les feuilles dehors. Elle rit, se maquille, partage des secrets d'enfance, ces après-midi pluvieux dans le parc voisin où l'herbe humide collait à leurs sandales et où Sophie jurait fidélité éternelle. La cérémonie approche. Dans la voiture, le moteur ronronne doucement, radio diffusant une valse mélancolique. Émilie ferme les yeux, imaginant la vie à venir, une maison cosy avec jardin. Des rires d'enfants, Luc rentrant le soir, son col de chemise sentant le savon frais. Mais au fond d'elle, une voix murmure « Et si l'amour était plus fragile qu'un pétale ?» À l'église, l'orgue gronde, note grave vibrant dans sa poitrine. Elle avance, voile flottant, invité applaudissant, sa tante avec son chignon impeccable, l'oncle taquin avec son clin d'œil. Luc l'attend. Sourire éclatant, yeux verts pétillants sous les lumières tamisées. Sophie est là, en robe bleu pastel, applaudissant plus fort que quiconque. Tout semble parfait jusqu'à ce besoin pressant qui la pousse vers la sacristie, et là, le baiser. Le choc la traverse comme un éclair, son estomac se noue, bile acide remontant dans sa gorge. « Luc, Sophie !» hurle-t-elle enfin, voix brisée et écho résonnant contre les murs de pierre froide. Ils se séparent, regard paniqué, lèvres gonflées. Sophie, les yeux emplis de larmes feintes, balbutie « Émilie, ce n'est pas ce que tu crois, il m'aime depuis des mois !» Luc baisse la tête, silence assourdissant, seulement rompu par le tic-tac distant d'une horloge. Émilie sent le sol se dérober, ses ongles s'enfonçant dans ses paumes, sang chaud coulant. « Pourquoi moi ? Pourquoi aujourd'hui ?» pense-t-elle, le monde entier se rétrécissant à cette trahison viscérale. Mais au milieu du chaos, un détail la frappe. Le collier au cou de Sophie. Ce pendentif en forme de cœur qu'elle lui a offert il y a 2 ans, gravé de leurs initiales entrelacées. Et si ce n'était que le début d'un secret plus sombre? Cache Sophie vraiment au-delà de cette liaison volée? Les invités murmurent déjà dans la nef. L'orgue s'est tue, laissant place à un silence oppressant, seulement brisé par les sanglots étouffés d'Émilie. Elle fuit l'église, robe traînant dans la boue du parvis, pluie fine commençant à tomber, gouttes froides perçant sa peau comme des aiguilles. Courir. Juste courir. Loin de leurs regards, de leurs mensonges. Elle hèle un taxi, l'odeur de cuir usé et de cigarettes froides l'enveloppant. Chauffeur marmonnant des condoléances inutiles. Chez elle, dans l'appartement aux murs crème et aux photos encadrées de voyages idylliques, Luc et elle à la plage, sable chaud sous les pieds, sel salé sur les lèvres, elle s'effondre sur le lit, matelas s'enfonçant comme son âme. Comment ai-je été si aveugle ? Se demande-t-elle, doigt fouillant son téléphone, message non lu de Sophie. Pardon ma belle, c'était une erreur. Erreur ? Les heures s'étirent en une nuit interminable. Émilie allume une bougie, flamme dansante projetant des ombres menaçantes sur les étagères remplies de livres jaunis, pages cornées par des lectures solitaires.
Souvenirs affluent. Sophie et elle, gamine, partageant des glaces à la vanille fondante sous le soleil d'été, rire cristallin se mêlant au chant des oiseaux. Puis l'université, nuit blanche à réviser, café amer coulant dans leurs veines, promesse de soutien inconditionnel. Et Luc? Il est entré dans sa vie comme un ouragan doux, lors d'une soirée dans ce café animé du quartier, jazz en fond, arôme de croissant chaud flottant. Sophie l'avait présenté. Mon frère d'armes, Émilie. Frère d'armes? Le mot résonne maintenant comme une ironie cruelle. Elle compose son numéro, mais raccroche, cœur cognant. Au lieu de ça, elle fouille les tiroirs, trouve une vieille lettre de Sophie, papier craquant sous ses doigts, encre fanée. Je t'envie tant, Émilie, ton bonheur illumine tout. Envieux? Était-ce le germe de la trahison? Le lendemain, confrontation inévitable. Émilie marche vers le café où tout a commencé, pavé humide luisant sous un ciel gris, klaxon strident perçant l'air. Sophie est là, attablée, tache fumante entre les mains tremblantes, son maquillage impeccable, craquelant sous le poids de la culpabilité. Parle, Sophie. Dis-moi pourquoi. Sa voix est un murmure rauque, gorge serrée par l'émotion. Sophie baisse les yeux, larmes perlant comme rosée sur ses cils. C'était plus fort que moi. Luc, il me voyait vraiment. Toi, tu étais si parfaite. Si fiancée idéale. J'ai craqué une fois, puis l'habitude. Habitude. Le mot lacère Émilie, comme un couteau émoussé traînant sur la chair. Elle sent la nausée monter, goût âcre dans la bouche. Elle parle des heures, voix se brisant, rire nerveux perçant parfois le voile de douleur. Souvenirs de fêtes folles, danses endéblées jusqu'à l'aube, suettes salées et musique pulsant dans les veines. Mais la mini-révélation trappe. Elle avoue un secret enfoui. Ma mère, elle a vécu la même chose, volée par sa sœur. Et si c'était dans nos gènes? Cette jalousie qui ronge. Émilie pâlit, le son se glaçant. Gêne? Leur amitié n'était-elle pas qu'un écho familial maudit? Et si Luc n'était que le pion dans un jeu plus ancien, un secret que Sophie porte depuis l'enfance, prêt à exploser et tout emporter? La révélation de Sophie hante Émilie comme un fantôme insidieux. Nuit blanche où le tic-tac de l'horloge murale, aiguille noire glissant sur cadran ivoire, compte les heures perdues. Elle décide de creuser, fouillant les archives familiales dans le grenier poussiéreux de sa mère, air chargé d'odeurs, de vieux papiers et de lavande séchée. Des lettres jaunies émergent, celles de la grand-tante à la grand-mère de Sophie, mots enflammés d'une liaison interdite, vol d'un amour fraternel. Le sang appelle le sang, ma chère, mais le pardon guérit les plaies. Lit Émilie à voix haute, sa propre voix chevrotante, échoant dans l'espace confiné. C'était cyclique, cette trahison tissée dans le tissu familial. Elle appelle sa mère, voix douce au téléphone, un craquement de la ligne comme des soupirs lointains. « Maman, sais-tu pour la sœur de tante Claire ?» Réponse hésitante, puis aveu, une querelle d'héritage, un homme au milieu, pardonné trop tard. Amélie sent un poids se lever, mais un autre s'alourdit. Et Luc dans tout ça? La confrontation finale se profile. Émilie invite Luc au parc, banc de bois patiné par les ans, feuilles roussies crissant sous les pas, vent portant l'odeur terreuse de l'automne. Il arrive, veste en cuir craquant, yeux rougis par l'insomnie, odeur de son aftershave boisé envahissant l'air. Émilie, je t'aime toujours. Sophie était une faiblesse, un mirage. Elle rit, amère, larmes coulant chaudes sur ses joues froides. Une faiblesse qui a failli me détruire? Mais j'ai appris, l'amour vrai ne se vole pas, il se construit, pierre par pierre, même après les tempêtes. Il parle, voix se mêlant au bruissement des arbres, confession jaillissant comme un torrent, ses doutes sur leur futur, la pression du mariage, la tentation facile avec Sophie, si proche, si familière. Émilie sent les émotions chavirer, colère explosive, puis tendresse résiduelle, espoir fragile comme une brindille. Elle le repousse, puis hésite, main effleurant sa sienne, peau chaude contre froide. Des semaines passent, Émilie, plus forte, reprend sa vie, cours de peinture dans l'atelier lumineux, toile éclaboussée de couleurs vives, odeur de térébenthine piquante dans les narines. Sophie appelle, voix brisée, « Pardonne-moi, ou pas, mais sache que je souffre aussi. » Elle répond, après un long silence,
Le pardon n'efface pas, il libère. Chères auditrices, dans la vie, les trahisons nous sculptent comme le vent les rochers, durs, mais polis par le temps. Ne laissez pas la jalousie vous définir, choisissez la vérité même si elle saigne. Et vous, avez-vous déjà pardonné l'impardonnable? Partagez en commentaire, ça nous rapproche toutes. Luc, il s'excuse, part pour réfléchir, mais laisse une lettre. Je reviens changer, si tu veux. Elle sourit, pliée dans sa poche, parfum d'encre frais. La porte s'ouvre sur un avenir incertain mais lumineux. Amitié reconstruite peut-être, et un amour qui, cette fois, naîtra des cendres. Fin heureuse? Oui, avec des larmes de joie, car la justice intérieure triomphe toujours. Qu'en pensez-vous, mesdames? Abonnez-vous pour plus d'histoires qui touchent à l'âme. Bon visionnage!